sve radiš? Jeste već šampioni zdravo. Desno vidiš, odmah, desno idi, molim te. Ali imaš put još jedan kačina za tu smrt. Ali za ono manje gornje, ej. Kume, molim te, dođi desno. 3, 2, 1, kreni. Ajmo, desno. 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 Čuješ me. Kume, desno. Čuješ me. Pa otvori se znam. Desno se sve lijevo. Još, tu lijevo. Za 630 lijevo. Za 630 lijevo. Evo, malo desno. A? Upola linija i gotovo. Ne čujete? Upola linija, autokom se ide. Ne ide. To. Za 300 lijevo. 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 Od 310 nastavljamo pravo, ulijevo dolazi mu. Znači nastavljamo pravo. Bravo! Za 210 idemo desno, ispod skilica! Jeste, još! Desno, ispod skilica! 130! To, ajde! Ajde, vidi se put na snijegu nisko. Tako. Vidi se put snijegu nisko. I da spuštam, ajde. CP1. Dobro, sad solidno, kad vozimo po gasu nisam baš. A dobro, čućemo se napolje. Može. Dobre. Posle njega preko puta će nam kolom. Hoće. Može.
gas, kume. Posle puta preko puta se ne kolo. I odmah 60 lijeva. Odmah 60 lijeva. Krene lijevo. 230. Desno. 230 desno. Ima pravo, mi idemo desno. Vidi, ne znam šta je. Desno. Desno. 290 nastavljamo pravo. Gasta! Vozi lijevo, vozi. Nismo još 500 metara na lijevo. Gotovo. Vozi. Sa 200 lijevo. U lijevo. U 250, obilazimo 200, nećemo brzo. Desno. Za 450 nastavljamo pravo, ulaz nam je s lijeva. Čuješ ti mene? Ulaz s lijeva, jel? S lijeva je ulaz, mi nastavljamo pravo. To. Bravo. Dobre. To. Desno. To je to. Pazi, može. To, da. Ruči. Za 470 neće nam je bili smo, ja ga nisam. 470 idemo lijevo. Tabla nam ostaje s desna. Jeste, ajde. Neće nam je bili izbog lijevo, ja ga nisam. To. Lijevo. Za 450 CP2 desno. Znači kod čekera idemo desno. Dobro. Može ti ušlo, ne znaš. Mojom nođe smo pogađali kamenje, to je to. Ovo spuštamo ono što nam je bilo juče uzutra. Ne znaš, ajde. Ovako. Dobro je, slušaj, gaz. To je to.
probaj tu. To je to. Samo taj lijevi. Ugas. Probaj odmah. To je to. Vozi. Lako. Ajde. Dobro, čekaj. Polako me gledati u njega. Koči. Gas, kume. Ajde. 200 dolazi iz lijeva, izlaz i vozimo pravo. Pravo. Za 1030 Rabat. S desne strane mi nastavljamo desno. Znači kilometar. Ne. Krasno. Dobre, može. Šli smo 6:30, znači još 15. Ajde, dobro. To je to. Šta su ti brisači? Šta su brisači? Pola života, ovuda smo prolom, nosili krug. Ovuda smo kružno vozili jajacu. Vozi 1030, znači sad smo na 900. Voziš još pravo, to je kod jarma. Voziš još pravo. Još pravo. Pusti to, ne vidim. Vozi pravo, pa desno. Desno. To. Za 310, tuda. Za 310 u luku desno, tuda vozi. Polako. To. Vozimo još. Znači još 150 metara pa nastavljamo u luku desno, pravo nam dođe. Desno. Za 730 nastavljamo pravo, dolazi nam ovako put. Za 730 pravo ovako nam dolazi put desna. Znači ona dolazi iz desna ka nama, a mi nastavljamo pravo. Samo dobra prosječna. To nam je za 300 metara. Stavljamo pravo, desno nam dolazi. To nam je za 100 metara. To je taj. Vozi, pravo vozimo. Pravo se vozimo. Za 1100 u luku lijevo nastavljam. Pravo nam dolazi put i u luku lijevo nastavljam. Znači kilometar. O, Znate, znači ne vidim. Gas, prova. Gas. Nema, kada je prova. Šta je? Sliva
Uliva se s krova voda. Rekao da se ne udri u sama dvorište. Znači 500 metara sve. Nastavljamo u lijevo, pravo na dolazi. Nastavljamo lijevo. A? Gdje dolazimo, ali s krova. Ja znam gdje dolazim, ne? Ovo je novo voz, prije čak možda i vozili. Lijevo. Lijevo. Uda smo mi vozili prošle godine uspred. Uda smo uspred vozili prošle godine, vozili. Za 1630 ima Račva, iz Račve idemo desno preko potoka. Dobre. Udako da niko prošao nije. Desno preko potoka, iz Račve u desno, a onda desno preko potoka. Preko njega piše, nije knjiga. Je 700 metara. Metara. To je taj potok 100%. Samo fotografijom preko nekog. 200 metara. Zrak je desno, opet. Metara desno, pa opet desno. Gdje se penjemo ovdje, gdje su se spuštali jajki. Desno, opet desno. Opet desno. Za 340, desno, pored Smrče sa Drakom. Za 340. A odmah posle toga za 20. Pravo ulijevo. To je tu nešto. Desno kod trake, to je ono gdje se mi ispuštali, sad mi je sve uzo strano, da znaš. Desno. Za 20. Za 20 gore. Gore. Polučem. Drži ovo. Samo polako. Trak. Oči. Ne mogu izaći. Oči. Ne mogu izaći.
on je drvo. Ali tamo lijevo. E. Ajde, dobro. Probaj, ali neće moći. Koliko malo ovdje. Aj probaj tu, da vidimo će tu ući.
ovako da si zvitla on, šta je s njima? Ajde, nema šta razlači stajlo gas, ajde, dok oni se zvuku ti zakači traku stajlo, ajde. Ajde, nema šta da čekaš. Uzmi traku i gas, ajde. I vuci gore. Ne smijem pustiti u ruču, hoće mi je tići auto. Kači nas za tu smrt. Ali za ono manje gornje, ej. Ne, dolje, malo visočije gore, na to tanko tamo. Ajde. Nego nas navlači dolje. Tamo gore neće, visočije. Ajde. I kači gore za gornju, ono gdje se oni kačili. Ajde sad. Aj gas gore, gas! A? Neće. Kači. Ajde.
išli. Ovakva je, desno idi, molim te. Ali imaš put još jedan od među. Kume! Kume, molim te, dođi desno. Sad 260 dolazi iz prijeva izlaz. Tako ćemo znati, jer jeste, udaviš ovom. Vozi to. Vozi Tito. Vozi Tito. To je taj, desno idemo. Nije taj, drugi. Evo. Još. To je taj. Dobro smo. Za 60 desno idemo. To je ta, desno. 100 desno. Za 100 desno, lijevo na dolazi. To je ta. Desno. Bravo kume. Za 100 lijevo. Znači rekao je lijevo idemo. Polako tu. Letimo sad kume. Polako. Lijevo. Za 210. Ovako. Dobar. 210 u luku desno. Moram se rezat, čekaj. Kako? Čekaj, poslije toga. 210 u luku desno. Ovo, jel? Desno. Ovako. Do 240, dva poprečna puta čekar, mi idemo pravo ulijevo. Znači pravo nastavljamo ulijevo, ide put. CP3. Znači 200. To je to. To je čekar, ajde. Jeste, taj počne. Znači. Tu. Priđemo. Daj. Gas, kume, gas. Seri. To je fotodalni pro, šta imaš tu? 130. Idemo u desno. To je to. Samo nastavljam, dolje nastavljam. Gas. 760, idemo ulijevo. Vraćamo to. Jeste bre, vi ste iz smjeru. Ulijevo luku. Kako se navija na mali. Sad lijevo. Gas. Nastavljamo u desno, smijemo na pravi put. Stavljamo desno, čuješ ti mene? Možda je to, ali vozi.
vozi to, vozi. Udesno. Koliko kilometara? Dobro ješ? 15 nešto. Za kilometar i 230, nastavljamo pravo, stiže da nam dolazi izlaz. Za kilometar i 10. Jesmo, jesmo. Ja ga milo, jesmo, ajde. 100 metara od nas, jesmo. Nije nam u Branik još, sad će. Sad nam je u Branik. Nemoj čera. Nemoj čera, vozi soli i malo. Nemoj da nas obiđe ovdje, vidite, vozi soli. Polako, vozi, vozi. Lijevo. Vozi, lijevo. Dobro je. Lijevo se, ubit ćemo ga. Lijevo se. Znači. Još 500 metara. Još 500 metara na pravo. Dobro je to, čerak. Još 230 metara slijeva na izlaz i vozimo pravo. Vozi. Vozi, vozi, još 100 metara. Pravo, samo voziš pravo. Samo voziš do blizu. To je to, voziš pravo. Za 1500. Bravo. Doprečni put pod Kosinogrom dolazi. Mi idemo pravo. To. Dobre. Vozi. To je taj. Vozi pravo. Pravo je sve. Bravo, sam je to je pravo svaki. Dobre, to. Ne čujem. Ja je voda reći. Redika.
nastavljamo u luku pravo. U luku ka lijevom pravo nastavljamo. Pravo. To lijevo. Za 130 gledamo pravo isto. Isto pravo i dolazi na 200 ulazi. Pravo. Pravo tamo, to je lijevo. Idemo lijevo. Lijevo. 290 isključujemo lijevo. Uzbrdo. Uzbrdo se lijevo isključujemo. Ne čujemo pičku mati. Na 80, 270, sad smo ti sad. Bez toga se ovaj ne volio. Znači, isključujemo se iz puta uvidjemo. To ti je to. To ti je to. Lijevo. Za 170, možeš 200 oko drveta, možeš i preko njega. Mislim, ne znam, možeš se vidjeti, nego preko piše. 200, obilazak. Probaj preko njega. Pod kasu. Posle toga još 230 pa čekaj. To, da, pravo na tu stranu. Tamo. Tamo oko drveta. Oko drveta. Oko drveta. Gas. Na mjestu se fino. Kreni. Ništa, da prikriš. Sad puni lijevo. Moramo preskočiti. Desno si. Sad gas. Tu daj gasa. Ovdje nema staja. Gas, kume, gas. Desno se. Gas. Desno se. Dobar. Dobre! Stop! Ulijemo ideš, ovo ti nas strana, napadni je desno. Desno je napadni. Očaj! To! Za 230 ostavljamo u luku, desno. Za 140 oštro lijevo, polako. Gas, desno. Ej, Mato! Evo ga. Aj, gas, lijevo. Dobar. Za 420 pazimo na put, idemo lijevo. Vozi. Imamo ovaj karta veća, ovo je 26 km. Vozi. 420, na 200 uvidjemo. Bio je na sektora. Za nama je. To je bar, koga? A? Bar ili nešto je bar. To je bar, ja mislim. Nije bar, ja to včeraj. Lijevo. Gas. To je tamo, včeraj. Za 250 ovom pravcu idemo u desno. Veži ti mene. A? Jeste.
desno. A? A 3,5 praktiko pravi. Na 4. Praktiko mi naš 3,5 pravi. Aha. Na 265 idemo na makada. Idemo na makada. Lijevo prođi. Prođi, lijevo, prođi. Prođi. Ja ću 550 desno. Penjemo se negdje ustrba nešto kratko, neki kilometar, 200, 500, nema pojma. Šta se budu radimo sad? Ovo ringove spuštamo. Ovo je 100% bilo previsoko, ne krane donje strane su jače. Za 300 metara idemo desno, stijeva nam je put. Tako, 300 metara idemo desno, stijeva nam je put. Za 100 metara desno. Desno. Za 60 metara opet desno. Opet desno. Desno. Za 710 metara. Idemo desno, pa lijevo kroz trake. Znači krenemo desno, pa odmah lijevo. Za koliko? Za 500. Desno, odmah lijevo. Znači tu desno, odmah lijevo. Tu desno, odmah lijevo. Odmah lijevo. Kroz trake desno, kroz trake, kume. Desno će biti. Znači desno, gledaj. Znate li, čuvaj da ne pričamo nikoga. Desno kreni. Kuda desno. Kuda, ajde. Kuda. Ne pišu, nema traka nič. Gledaj kako izgleda. Gdje? Ajde za 100 idi naprijed, piči tamo. Nego ne znam je li to imanje. Vozi to nije Bogo mi. No su oni prvi, vozi to naprijed. Da 100 ćemo da provjerimo jeli, ajde da se ne vrtimo tu poputale. Vozi to 100 metara. Vozi još to. Čenje s lijeva. Vozi pravo, ajde. Vozi pravo, vratit ćemo sedi. Vozi pravo. Nije to.
Daj ih doći. Vrati. Lijevo se. Morali smo probati. Može sad u desno. Desno pa desno. Desno. Ja ne vidim trak. Ajde, to je to. Ajde, jest, ajde. Ti. 150, u desno. Ajde. Kilometar znači, sad je novo. Desno. Ajde. To je to. Još 500 metara. Nastavljamo desno, dolazi na pun, samo se čujemo njega, znači samo nastavljamo. Nije to, vrlo. Vozi. Čuvaj tu, lijevo se. Dobar. 300, nastavljamo pravo udesno. Znači samo se uključujemo u put. Imamo još 2 km do cilja. Za 150 metara samo se uključujemo u put. Uključujemo u put pravo. Opa. Samo nastavljamo pravo, to je to. Za 60 metara vraćamo se nazad u lijevo. Sad neće odmah i u lijevo nazad. Tu. U lijevo skroz nazad. Za 720 dolazi nam i skolac mi nastavljamo pravo. Tako njega ista raskrsnica za okno.
da. Nemamo još mnogo, znači još kilometar rosta po kume. Cesta. To, nastavljamo pravo. To je to, pravo. Za 430 traka je desna, desno idemo. Lazimo se ovog puta desno. Lazimo se puta, jeste. I lazak makadama. Znači za 200. I nakon toga je još 3-4 pokreta i cilj. To je tu neći, tu. Za 20 odmah lijevo. Odmah lijevo za 20. Tu odmah lijevo za 20. Lijevo! Lijevo, tu. Jesu. Gdje? Nema. Nema, za 20, levo. Kako nas imaš pretekao, druže? Kako nas je pretekao? Gdje? Ajde, ovo je bravo. Nema, ne, Zlatili. Ajde tamo za njih, hođeli, ajde. Tu lijevo. Ajde tu. Ajde, nema šta, to je to. Polako ti da, neki da. Polako. Je bilo 20 nego 50. Tu polako. To. Za 190 ulijevo oštro. Oštro ulijevo, to, da. Za 520 preko neke bare prelazimo, idemo pravo, slijeva nam dolazi za 520. Ali maj zeleni? Da, jeste. Na potpuno. Nema traka. Da, ne vidim. A, vozi. 100%. Nemam ovdje, nije bol. To je to. Da nije Manojlo džepio. Tako? Da nije Manojlo džepio. Ne. Sad. Obilazak. I obilazak, to je to. Obiđu. Trebao si lijevo. Ne, zna da me ne odnese do... Nemoj, visoko je, nemoj. Vozi naprijed. Ja. 200 metara. A, znam gdje završao, na put, vlagi. Kako stavio glavom? A? Kako stavio glavom? To je kanalica. Umej, desna ga obići. Ne može. Šta je ovo? Lijevo. Ne. Ne vidim. Gdje smo sad? Na 502, pravo to vozi kroz baru tu! Pravo kroz baru, ajde! Vozi, ej! Zna on, ajde! Da,
vozi, polako. Gas. To je to. Vidio da nam sad dolazi put, to je to. Ajde. Na ovo, vidi onaj na onom stranu. A, vidi on je onaj bok. Za 130 idemo lijevo, kume. Ono tamo. Stoga mi jebao me otac, ćete poslušali za jasno. Ozbiljno se radi. Jeste već šampioni, bravo, ajde. Neka ga. Svaka čast. Sat i minut. Ozbiljna vožnja. Jeste. Bravo, bravo Luka. Parti spao. Koliko? 11, 26, 21. A koliko su oni? Pa 11, 25, 28. Pa minut se u razlici od dok si... Uf, ali oni su nadoknadili masu. Ma što nije. Baki! Ajme. Gdje nam je pauza? Da ga odmorim. Ko zeca. Idemo dalje. Uopće nam počinili. Ne valja ovo. Morat ćemo ovaj da sabijemo, o ringove sada sabijemo. O ringove da pribijemo, ne valja, a previše nam rade male iskrale. Previše nam rade male iskrale, to treba navidamo skroz. Te velike što više rade, one su jače. Hoćemo sad? Ajmo. Ajmo odmah da ne gubimo vrijeme. Daj da se slikamo studio. Sve, nagode. Sad ću ja se spustiti. Sad o ringove treba da navidamo, vjerujem. Ovo udari. Ko zna, o grane. Da smo bili samo da smo potrebili. Oči samo da dođu. Da dođu pa ćemo se kod kola. Da otvori ta vrata se ne klasa.